tleirawl nonal zet vun ngaizawn hi cun, ziangvek a thinsia kan si tla len thinsau zet vek te i um a ṭul. Kan lungawi lo caan khalah theithiam zet vek i kan um a ṭul. Kan thin a nat fualfonak ding ṭongkam in fah caan khalah kanmah tein kan tuar cuahco a ṭul. Cuvek cu tleirawl va ngaizawn kan va ngiar tikih kan tonmi a si. Leng u deuh, mahtawk hmuhton te nei zo, mahtawk zumawk tawknak nei zo pawl kan biak tikah cu kan ralrin a ṭul tuk lala fawn. Ziang ruangah ti len a ziangmaw zawng te i mi rak ngerh dan te khi an thiam ve. Cuih ruangah leng u kan biak tikah cu ralring tak tein ka sit ka bah pang lonak dingah a ti lungput nei i va biak, va pawlkom, va ngiar a ṭul ṭheu. Cuih sin leng le nuthlawi pawl biak hi cu a dan a dang. Annih hi cu an thlum zuah zo. Kan von biak tikah hin kan ruh kan thlik tiangin a zor hnephnep thei. Culawng a si lo, leng le nuthlawi pawl zun i uai pawl hrimhrim hi an talsuak thei dah lo. Leng le nuthlawi pawl zun ihsi kan talsuak tum a si ah cu thlacamnak thawn nasa tak i he le chet ti i kan ṭan hmanah hin talsuak thei an malte. Cuih ruangah leng le nuthlawi pawl zun i uai hi ziang tlukin a na in, ziang tlukin ṭih a nung timi hi kan ralrin thiam a ṭul. Rak thei aw.